kokborok kothoma. Hai berok, norok bahai tongbai kha khlayo jotono kaham tongbainya, phaiding ke tongte kaisa kothoma salanyai. Kothoma wngka sung chikon je samungrokno sung khel khaijagya. Tai o kothoma no khana kahangke sung sak tamo wansok sak sung bahai tong abo belai kheno explain busi manana hnanya ang kha khayo. Phari sung baksa tamo bunyo huni tangjak tamo baibia subia kok sajak aptirok sung baibine ya wansugine ya. Tai o kothoma no khana kahangke kaham kono saimanano je angbo bahut bul khlaijago abo saimanano pharingke sung kothomani bwkhak kisa construction building kotoma tangma jagao aro onek kwbangma engineer supervisor tongo tai labor rok bo kwbangma no samung tangnai tongo abo komse kom no 10-12 tala a building chengei building paiti ingjago tai salsake tamong kahmale khoroksa engineer bai te khorsa engineer borok kaham keno mililayo tai borok knuyo bo kaglaya samung tangthani wo tai salsake bini dol masa bo nogo plastic dengei nai bo onek pressure ngai nai bo suicide khanyani hini nai wansogoi building saka kasai nai nekhlai tongma jorang keno bini dol tai masa nugoi kya angkano bono mana khlai kya hei nung tangoi suicide khanya nai nung tangoi bakhanya nai oroni nini romoi nai narakha tai bono kaham kano sungka botai saka ano jindagi no ang sosei wansogani langmano ang ulta jolinani senang siru tai ang kathang tong na samusung liya buyano thokai mangsa bango tai nogrogo bani belai walai kaija tai ani je mantai soktai abobo clearing ya je kokni mote bororok tongya bororok bebangna thokai mangsi aboni bagai ani poribar osolina bo belanyo kosto ongkha tai ang kathang tona musung liya aboni bagainya ang suicide khanyani musung hnai bo bini dolno saka tai bini dol saka nung asuk explain khaime ko je langmano sungka bobo hai borok sung sak tamo oro nung simi kahamia ang simi kahamia nung simi hamia ang simi hamia sung joto kaham hamia aptinyo tei sungo sungsaro tongnani nango kaham simi bongya naki hame simi bongya hnane bo bini dolno puila bujogra kha tai a bujok jangna je suicide khaina nai potamo saka ase busina naya phaidi hinke nono kaisa example tabono proof sohono na ang phunugan hnai bono aje building dumla bkhak talangai nekhlai ri purung hangkano ayang tola nekhlai hingke beng samung tangnai pharnai sipnai aba hero kabama borok nukha hangkano bo saka nungano tam phuno nai hnai nung lilar tongdi ang tamo khlai nung nai tongdi hnai bini dol saka bo puila khe bini sola khonogoi nei bo bini parts ni bo rang 10 taka ti khlainai a tolao bo a je samung tangnai tongnai rok no bo khiklai ri rohoka hangkano a je pharnai bo phari tongma jorao bini bwskango rang klai rikha tai ba rang no nugui ri hangkano bo phacha khosaoi yang phat na hatire bunyo da nug na hatire ni bo phacha sola daoi nawi paikha tai afro hangke hanya hai je o engineer bo teisa puro hangke 50 taka nu choklanyai khitarei rohoroka 50 taka nu khitarei hanya hai a pharanyara ganao he klairi ukha botai nekhlai nei male a 100 taka rang nuguri ukha bo hanya hai khosaoi nai bo yang na haranyai phacha sola dakha tai bo wansoktika tinani belene laki nangmani din hninai wansokni bo sola dawinyai siring saka naya seke bahanya hai wafra baike phari tongnani nangkha ulo aboni pore hinganga bo hanya hai yang engineer botam khlaika hanya hai bini 500 taka no soklainai bo hanya hai khiklai ri rohorka ri rohopro hangke hanya hai kalai ri uka pharanyaro
tei haina hai bo yang naharoi phacha khosainai bo aroni sola dawainai kutuloi thangka monijak khlaiui ola aboni srata tongkhano bo haina hai pharnani phaipiruka afro hangke a engineer bo tamo khaika hangke pathor kuluk kuluk kwnui nyakha hangke no bo a pathor no khiklai ri rohnani nangka kubui no a pathor kwnui ni bisingo kaisa hangke bini bangborao rjagai rikha te kaisa hangka on jaga uri thangka tai a je pharnai simnani a bangborao no a pathor bo kolsa rjagai rikha tai aprongke no bo jolijak tikha je ano sabo bambora kita andre hoi hai indre kini eng sakar on nasika sabano kita nene bayang saka naharnyai bo honhorei tangtika tai aproke je engineer aje suicide khanye naino saka je nadi 50 টাকা mangkha bota mangkha hamale muyang nahari bonida boibe nukjana kiri jage bo kiri korok khlaitiri phacha sola dai paitiri nai asike tongkha tai 100 টাকা hanya hai khiklai roka tai bafro bahanya phacha khosawoi yang nahatia hain sola dauni bo phacha dauni bo nai asike bo thangi pai ukha 500 টাকা khiklai roka hanya hai bo naunai yang bojanu no hnai sola daunai siring jaga thangpa sungje omo tam bujongnani thangnang ko obono je rang mangkha hingke bo tongthok jaktika je rang mangkha hangke tongthok jaka hangke nung saka naisanani nango hni samani koksi tamo humale nung 10 টাকা mangkha ba 20 টাকা ba 50 100 500 mangkha hangke nung komse kom nini bagai kaham no ungkha mangkha hangke tamo khe nung ajorao nung bogoban no thanks puno hnani nango hambai bogoban hni puno nango nangano obake rangrmani kintu sini borok chikon khusiwo mamphuru hungkangke chikon mamphuru te koto mamphuru punta sung motairang no hambai suduno hnani ringya hnani saka nanya jitai bojodi o pathor chikonsa bini bangborao klai riti male apur kala tamungti sabo khita sabo tamoung tangai khita bo thamsi kajagini se ulta siri khoginai tongo tai hingka sung or tamno busina thangka engineer saman ko hangko obono sung chikon je hamyano hangka sung asake torjang mahingo asake bukhawo nawo tai sung jodi chikon chinara kaham phaimano hangka sung kuno manya sakhaya okongno sajago je sung tai oro kothoma khanaoi sung tamo srungjanai man hangke tahukte bohuk jong obono sung chikon khusi mani tongphru hangke sung motairang no kisapuno sung hambai siduno hanani ringya tai jodi kisa misa dukhu malaha afro hangke simise sung motainyo khulumnani nango bhagwan ishwar allah nungano tamne khleliada jepuru niji dukhu mampur simje sung Krishna bhagwan Allah ishwar hnai sing sanlayo tai okok korno sajagai thango je nung dukhu manpuru simi mujomaioi nung kaham purobo motanyo nung surika hangke sung no motairok busukor khamu ba hnai sajago tai sungbai hanyo se motairok kanet ungnani lama ro tugui tongo ni baga